Lang kejang pen banghini osomar atum apran kedam nang. Nijang Karbi Anglong keparlo Kheroni Police Station angkang Dikreng Rongpi arong osomar atum lang kejang pen apran kedam nang. Vosik achiklo niphai 28 arni Dikreng Rongpi arong amekar Biren Sing Enghi lapen Bismol Ronghang atum osomar hem adung fishery along lang kejang pen apran kedam nang. Biren Sing Enghi alangli ke Karbi Anglong anparta rat asai klembangphu, alangli Karbi Anglong KAT News Channel along sitame West Karbi Anglong District anatthu Bureau in-charge si klembom. Karlitang Birne Enghi arta ningkan 12 lapen Bismol Ronghang asopo Karlitang Williamson Ronghang arta ningkan 8 arong Dikreng Rongpi arong. Bangso aphi rong arat atum cherap chetodunsi banghini osomar atum aphan Kheroni Model and Hospital along an vanlo. Seta kopai kelangno pen ajok banghini osomar atum apran dam nangjuilo. Non amat Kheroni Police Station atum cheparideng ponsi Diphu Medical College and Hospital along an postmortem keponji aphansi chesik chedang ponbomlo. Kheroni pen Sanjoy Killing, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Neke exact apor ke chinine, muthe ne idea daram 3:30 malom lo. Lapen itum kejang ke ne adha ghonta 40 minute la pan apor dopo. Lapen itum guardian atum chinilo lapen itum dunlo. Lang parbit dun pen itum longphitlo, longphit pen itum dak Kheroni dak hospital along vanphitlo. Vansunan. Oso amen. Oso la ingjot abang ke Birne Enghi pu. Asarbura amen ke Biren Sing Enghi. Asarpi amen abang ke pan ning ave. Lapen pu abang ke William pu. Lapen neli asopo lo. Apo amen ke Bismol Ronghang. Lapen apei amen abang ke Tina Teronpi. Arta inut ke 7 bosor, inut 6 lo son ma. Class nang pan ni lang pan. La pini. Ha? Arong ke Dikreng. La pini exam avedet ko exam mana? Exam ave mane school dun-et pen hem, school dun-et si hem. Terang lo atum nani kiju kedam, banghini kiju kedam. Chala. Kachini mane neli punu abang rong chiri dunlo jatlo, rong rithai pen longle. Lapen pu ahem athengno pu ahem aphit he. Pukhuri do mati, lapu na damlo dak. Pukhuri athengno dak adung sandal bi, banghini a-sandal dak si pu kora si bikok. Mala si itum, dak si pukhuri si jangchoklo pu chini si itum. Lang parbit pen longlo. Non ke dak Kheroni Model Hospital. Oh, dak tu van. Van kelong, longphit itum vanphitlo dak. Non ba la. Dak kilo ko la. Pan abang non si pu chingkibom lang la. Guardian atum chingkibom lang. Mane avelo. Avelo. Ini ta avelo. Non ba Diphu. Diphu pon, postmortem pon nangji pusi pu. Pon si non.